Dzisiaj na warsztat bierzemy zapomnianą komodę, która kurzyła się latami w piwnicy. Spróbujemy ją delikatnie odświeżyć, a finałowy efekt będzie zależał od Twojego pomysłu. A tak się prezentuje komoda w stanie surowym. W komentarzu daj znać, na jaki kolor mamy to machnąć. Najlepszy pomysł zostanie zrealizowany, albo to wszystko spalimy.